Oras madihita sa luhuna. Nuaeng masuk ma parhaladota do padita dohot salot situa nenek dita bison dohoti pinangido matuhita sa luhuna jongjong mahita menyambut nasida. Mulai ate hudul ma hamu Horas madihita nama dohoti parmingguon di bagas joro HKBP Mampang Prapatanon tarlumobi di hamu nau basoddo pe parjulu sahali marsaur dohoti hita di ngananon dongata ma debata asa tapareso buku acara narong dihita adong perubahan saotik di koran non na parjulu asa mangarade sektor opat di korna paduahon ama di korna patuluhon parupuan di paupaton sektor 5 di hutod dohot maranata so 5 perubahan na asa masuk kita tu parmunggota ta parade ma roha do pikirata martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin, marede mahita.
marhite-hite gowarni debata ama, dot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gowarni tod di perbadia na tumapalangit dot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na baru tubui, disusuna denggan na somangasi, asalam gadda hamu marhite siani, molo tungnunga diday hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagogotai, ulupok kamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung. Didok hatamdo, ikom manaon hami jala mate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuhan ngapon. Saya parrohai mahami. Asa uduk kami tulomoni roham jala hot hami dihaporsiaon nature. Asa totong makirim dihaheheon dohot dihasangapon sugut. Silehonom mutuakan porsia diho. Amin. Tangihon hamuma patit ni debata di mingguta sadarion sian sada Petrus bidusada ayat 10 dohot 14. Dibaheni hohosi hamuma rohamuna torang marohamuna sadok makirim mahamu diasini rohana tarbuat tuhamu di hapataran ni Yesus Kristus songodak dana si pengului mahamu. Unang mapayuti utamu be sakap-sakap ni roha uju di hauto muna na julu. Ima sahatna atong rak magidogo kumahita tutuhat talaw mangulahon na hobar tupati nai. Ale Tuhan debata saya pargugoy mahami mangulahon na hobar tupati. Amen. Tato poti ma dosata
Ale debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julum, huhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadariot di julum, jalahu parhatopot tami. Tung najut-jut do hami manibil sianak kadalam munabadia, songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami siya julum alani dosa nami aidang dihalomo roham hamatian niya kapardosa. Alay hamu baw ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesa masaluhut hagi duhon nami dohot pangalaw siyon nami. Marhite-hite pangulo nami nasasaday anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot masini roham dihami. Marhite-hite panidangion dohot hagugon ni tod di porbadia. Asa tarapul situturo hanami majuho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabi kema hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Musat pia kadolok jalahu mutal karobean. Alayanggo parasi ni rohakku nasotupa musat siakko. Jalapadan ni hadame okku nasotupa humordit. Ninna Jahoba siasiho. Hasangapom ma di debatana di kijang. Amin. Tabi kay mahatani debata turput ni mingguta sadarion sian pangukapon biddu 20 sada ayat 5 sahat tu ayat 7 rap mahita majaha sudena dungi di dok taulahi muse sada 2 tolu dungi di dok nahudul di bahabang saima idama
saluhut na do hupai baru jadi di rokma surat tomai ayah posat doa kahataon jalan asitong laos di dok matuau nunga saut au do parjulu jala parpudi bonana jala ujungna lehonok kumatu na mau asian mual aik hanguluani sopola tu horon tianon ni namonangi masaluhutna jala au gabe debatana ibana gabe anakku ido sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jala no piopsa amen. Taha tidak kon maha porsiaut tai, songon nahina tidak kon nidongata saha porsiaut di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumopalang dotan, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sadai, iman na tinubuan si Maria na gabi-gabi siato di korbadi adorang suabubuhan ido tuhata na tumao na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinursilang na tuat tu baru toru dung di tangan na mulak mangulu di hari patuluhon na mana itu sugo lahudul tu siamun di bata Jehovah amanai pargugu na suatu dosani di simai bana pai mamulak sugut tanom mangumi halak na mangulu dot na mate au kursea di tod di porbadia jala adong sada huria na badia huria topan halak Kristen akan na badia dot dihangus dot dihatai nama dok mulak mangulu do sugut daging halak nang mate dot dihanguluan na surasu amin. Tapi kemai de puji-pujian sian sektor opat.
yang Tuhan hidup ini harus jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Tahun totiki na umanda, tahun kami pagpapasi Tuhan, unang kami maliwan, bikin asian Tuhan, tahun asa toki na oh Tuhan, pakailah golongku dikiki margogo ropea molo dunia ringa gogo gunung asura gunung agabe sitiluo. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini sudah jadi berkah. Tapi kema musai korsian ama laus diuduti doh perempuan.
tabigima tikting ni huriata di bagasan mingguon. Naparjulu guarni minggu. Guarni minggu ta saderion ima minggu kuase modo geneti songon poso-poso naib baru tubuh. Sada Petrus 2 ayat 2 doho topik marparange hobar tuhata ni debata sian Hesekiel 36 ayat 22 sahatu 27. Napa duahon penah bisan situa sadarion Minggu 10 April 2023 di parmingguon pukul sia 30 wib manang bahasa Batak dung sidung pilihan paduahon di patupado penah bisan situa HKBP Mampang Prapatan tu opat halak situa dung sipul permingguan pukul sia 30 wib di patupado acara ramah tama tu sude ruas ni huria di gedung serba guna rap udur mahita tu si daftar ni situa terlampir dalam warta. Napa tuluhon pertukaran pelayan guru sekolah minggu. Sadarion Minggu 10 April 2023 di patupado pertukaran pelayan guru sekolah minggu di kelas se HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hobar tusi guru sekolah minggu namar hubas di huriat tahun ima guru sekolah minggu sian HKBP Menteng Lama. Jala guru sekolah minggu HKBP Mampang Prapatan Borhatdo tu HKBP Srengseng Sawa Ima Duma Boru Tapu Bolon Serli Boru Hutajulu Dohot Celi Boru Manalu. Paupaton Partangyangan Wik di hari Selasa 10 April 2023 masuk pukul 10 sia 30 wib patu paut tado pertangyangan wik ima di wik tolu di bagasni keluarga amang situa hasibolon inang boru napitupulu maringanan di gedung serbaguna rap mahita madohoti partangyangan ni secara khusus turuas ni wik tolu palimahon patanakon hatani debata manang PHD di hari Selasa 10 April 2023 pukul 10 wib di patupado PHD Inahana maringanan di gedung serbaguna di sosohon ma tusude Inahana asaria ma madahotista paunopon padidion nabadia di hari Minggu 30 April 2023 patupaudo padidion nabadia pinabotohon ma tusude ruas ni huria HKBP Mampang Prapatan pinangido ma tu akan atoras nanaing mampuan yanakon nama jalo padidion nabadia asa mendaftarhon yanakonna marhite nama jalo jala mangisi formulir padidion nabadia na pinarade ni huriata melalui situa sektor papituhon konven manang sermon distrik pelayan full timer di hari Senin tanggal 10 April 2023 pukul 10 wib maringanan di HKPP Kernolong Resort Jakarta naing di patupado konven manang sermon pelayan full timer palbaluhon ruas namar sahid tabuan ma di bagasan tangyakta akar ruas namar sahid ima nyonya simarmata asna boru simangunsong wik sada pemulihan di rumah 2 Kandelin Gugelita boru tapu bolon sektor sada dirawat di rumah Natadis Manik sektor 2 dirawat di rumah Catur Togu Windu Sihite sektor 4 dirawat di rumah
Maruhum Pangihutan Dolok Saribu sektor 4 dirawat di rumah. Selma Angelina Anter Simamora sektor 3 pemulihan dirawat di rumah. Hatani di Bata, Pasahat Madalan Mutu Jahoba, Jalahaposi Ibana, Asa Ibana Paturehon, Pesalmen 37 ayat 5. Pasiahon, nama ulang tahun. Parhalado dohot ruas, pasahaton selamat ulang tahun, tu ruas ni huriata. Nama ulang tahun di bagasan samingguon, di dok hatani di Bata, di tangan nasiamud do gajang di umur, jala di habirang nado, hamoraon dohot hamuliaon, puda tulu ayat 10 onom. Parhepengon terlampir. Akapilian hamuliatehon nak dohot na asing, naso jinaha ditik tingon, taidama di harotas acara na adong di hitabe, songoni matik ting di huriata di bagasan nasa mingguon, tuhatama mamasu-masu. Tabi kema de puji-pujian sian sektor 5 diuduti dohot Maranatha.
Maredde mahitasian bukuedde nomor 242 ayat sada doho turukna huhuk mata pasahat pilihan sada A sada B.
Dameni debata na sumurong siyan salut na roha. Ima na mga ramoti, ate-ate doon pikiran mo na be, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Terpuk jamita, Ezekiel 12 ayat 22 sahat Rodi 27. Ibahani dohonomu ma tu pinopar ni Israel sono dohatani Tuhan Jehovah dada alhamu ahu mabahen songoni ale pinopar ni Israel alani guarhu nabadiido nani ramuna-muna di tonga-tonga ni bangso parbegu aka hasahatan monai. Jala ahuma pabadiahon warhu natibuli naung niramunan di tonga-tonga ni aka bangso parbegu nani ramuna-muna tahe di tonga-tonga nasida asatung ditada aka bangso parbegu ahudo Jehovah nina Tuhan Jehovah ia dung hu perbadiai diriku di bagasan hamu di adopamuna. Jal ahu mabuat hamu si anaka bangsa parbegu, jala palhutokku do hamu sian salut akkaluat, jala buanokku do hamu mulak tu tano munai. Dungi urasokku ma tu hamu akanatio, asatung ias hamu urasokku do hamu tahe sian salhut haramun munai dohot sian salhut gana-gana munai jalalehonokku tu hamu rohanai baru dohot tordinai baru tu bagasan ate-ate muna jal usatokku do roha batu siat daging muna jalalehonokku tu hamu roha sibuk jalalehonokku ma tordiku tu bagasan ate-ate muna jala ahu mabahen abahesa asamar parangi hamu di bagasan akka patiku akka uhup upe radotan jala patopa muna do nonima sahana na perjolo berangkat sian Paskah ator di patupa huriata do minggu kuasi monogeniti songon poso-poso na baru tubuh bertumbuh jadi dia selalu diawali sian Paskah do kalender gereja ta molo HKBP menang pimpinan HKBP menang Eporus menyusun agenda kalender gerejawi tarsongonima dung Paskah termasuk mahita tu minggu kuasi monogeniti songon bayi yang baru lahir yang haus akan susu yang baik dungi masuk ma misericordias Domini gok asini rohani Jehovah diberkati supaya bertumbuh imannya dung bertumbuh marulupuluk ma jubilate dungi mared de mamarkantate songon akai demuna na masadinggani dungi minggu rogate mertangiang dang liling bi hari Kamis hari hana naik ni Yesus Kristus tanggal 10 Mei 40 hari Mei Paskah 10 hari naik ma Pentakosta artinya 50 hari satu hari itu di Porbadia hari hana naik selalu hari Kamis kita buka kalender selalu tepat hari Kamis Yesus naik ke surga sonima kalender gereja ta dung selesai Paskah masuk mahita tu minggu kuasi monogeniti songon poso-poso yang baru tubuh yang lahir baru Ezekielon sajama do Jeremia do Daniel terbuang tu Babel ya kira-kira
tahun 500 sebelum Masehi atau melewati hampir 50-100 tahun. Ima puncak pembuangan dung buangan San Mesir zaman isi Musa terbuang do Musa bangsa Israel tu Babel di Tikion zaman ini Nebukadnezar kedua yang sangat kejam. Sonima kejam ni Nebukadnezar kedua amadok hancurkan Yerusalem, bunuh semua tokoh-tokoh agama, bunuh semua keturunan raja-raja. Alai adong hebat na molong ada bata dongan si Jeremia iman ada sosok nabui bernegosiasi do pemerintah. Oni do nang pakirimota di Huria nabui saira lu Panjaitan tu Jokowi baru makataikan. Soni ma Jeremia dok sepertinya Nebukadnezar harus mempertimbangkan orang-orang kami. Siapa orangnya? Daniel. Dia orang pintar. Dia bisa menjawab semua problematika persoalan. Jadi Daniel itu tinggal di istana, diangkat. Alanido si Daniel madok raja nami melubui pangidauan. Ini keturunan raja-raja ini si Yoakim kan ikut dan dibunuh amang. Bui itangi orang raja Nebukadnezar. Padahal dia itu haus darah, haus kekuasaan. Yoakim, tusok amang, rak kita sameja. Wah luar biasa itu. Nebukadnezar makan satu meja dengan raja Yoakim. Padahal nyawanya sudah di ujung pisau. Ai dokon, UBG akan burjudo bangsom jalan apistar. Coba siapa orangnya? Terutama Daniel. Odona ni dok ni debata dungi bahenokku maho gabe bangsone baru. Orang yang baru, hidup rohani yang baru, yang lama sudah berlalu. Quasimodogeniti. Lahir baru, hidup baru. Nakpe menyembah berhala. Ada pantusan di berhala bukan menyediakan Tuhan, tapi ada yang lain di samping Tuhan. Molo didok doholan berhala di sopa manang kanan-kanan, Allah tidak marah, ya udah urusannya. Allah yang mula adong do di samping dari bata, adong di siamun, adong di budina. Di bata dang holo, tarimas do di bata, mula adong di lebung na di bahen, terlumuwi ma akan aramun, benda-benda mati patu. Allah ini terbuang 70 tahun di Babel. Gudang na mate. Gudang ma akan amarsak na lilu, na marsait, na madile. Tarulang ma Jerusalem. Allah ini dok Tuhani molo ngadi baru. Iko baeno madala belubung. Dala belubungon ya jalan perhutan, jalan tu gereja, jalan besar, jalan umum. Gis-gisom maka duh naung gudang, patureom mabagas joro, padengganom maka pertanian, diulang maka natarulang papahanan, dungido Tuhani hidup yang sejahtera. Soni dorang dohonon iturbuk jami tahun molo masuk kita tu Quasimodogeniti tabai hal-hal na baru di ngoluk tabe tang bese mula tu pangalahon na dipudi tang anggar honot tabe diri tasadiri pikiran tasadiri di dewata ai ido di pangasahon bangsa Israel hajo galon nai di bayani dohonomu matu pinopan Israel songono dohatan itu anjauba dada alahamu ahu mabai soni ale pinopan Israel ala ni gawar huna bediye ido nani ramuna itu ngatongan ni bangso parbi. Aro yang itu sih dari bawah ramuna teh ya di campur di kotori lah kan lawan merde itu lawan merdukun ya sahon aku guna wasona uang segala macam
Molong amar gereja mah tersoni marbani karena Allah kan marah. Zalaahuma pabadiahun guarhu sebenarnya Tuhan naik pabadiah guarhu dau dang alani hala Israeli. Alai dang lomoro haku mulo bangsoi mengotori bait suci ini. Mengotori nama Allah tidak mau. Dang olo. Lebih bagus dibuang aja disiksa. Jalaahuma pabadiah guarhu nati buli naung niramuna di tonga-tonganya ka bangso parbigu na niramuna muna tahe di tonga-tonga nasida asatung ditada akka bangso parbigu ahur Jehovah ninna Tuhan Jehovah iadung hu parbadiai diriku di bagasan hamu dia do bangunan. Jadi pada saat diri do peso dirina marhite Raja Kores Persia disuruh mengalahkan Babel Irak mana yang ini. Jadi mulai dulu do bangsa Nebel ke do Saddam Hussein. Malen wang dangarong bekan. Jadi kekuatan besar di zaman ini mulai naikkan Amerika, Soviet do Cina do kan. Di kuasa mulai do di kuasa kekuatan militer imana terhebat noang seperti itu. Di daya ekonomi yang paling hebat. Sudah ikut Cina. Alian kau dulu di kuasa ima Babel, Mesir, noang dah hancur. Jala ahum buat hamu siana ka bangsa parbigu, jala palhutukku do hamu sia salut akaluat, jala buanokku do hamu mulak tu tanamunai. Mulak ma na terbuangi, dina mulak na terbuang. Anggo ko rame te. Babylon, Babylon. Ba paringganom ma kaparhutan, kaparik. Jadi tokoh-tokoh muda do name banguni, termasuk Jerubabel. Bangun tembok Yerusalem, membangun bait suci. Tokoh-tokoh muda soalnya ka calo situ tahun nak pistar-pistar do namang enang, apa to. Nama terbaik di seluruh dunia ono teh. Seluruh dunia teh. Seluruh sektor tersongoni mah apa nih? Malu berang memang terbaik do, ate. Malu-malu do lakon. Istri nabe bagak-bagak. Zongoni mah. Jadi memang membangun gereja do sudena tidak mudah. All penuh pengorbanan. Soalnya tokoh-tokoh Israeli. Ale omma tabaimah pembaharuan berubah bema ate amang tasik nami. Oh aktor bagak-bagak mabe kamu pelayanan di son. Awam merek sono do ni gurang ruason ni. Roka pemilih musete. Mana manuk doran ono te. Malang jagal lo. Son di zuhamu do ni katulangmu. Song ni do ala Israel pe song ni do. Gijang isipangano do sudi. Lasmaru hatta Lasmaru hamu majalo tohonan nabil gay. Unang gay bek kamu tohonani tanggung jawab. Kamu mah generasi penerus. Amin. Bertayang kita. Mauliati ahli Tuhan isungkuli horo hami di minggu sadarion. Terlumo bima di penahbisan ni situa. Sepasu-pasu na sida bebek kapelayan hadinggan. Pengoniman ang keluarga na sida na hadir di son mendukung menangyakon na sida. Marunut doa kegiatan di Huriaon pertukaran guru sekolah minggu, pertanuik, PA, doa rencana Padijun Nabadia, semoni konven distrik, tangyang nami itu akka namar sahid, asa pamalu mali Tuhan marulup-ulup, semoni kana marasni rohan namar ulang tahun di tabayo akka umur nakaja. Pasrohan nami li Tuhan mengasahan Yesus Kristus. Amin. Mari kita pabung pilihan.
Para dema sa sipita tu acara pasata tohona situa akai wampang Minggu 10 April 2023. Marede hita pituras 27 nang masuk tu ayat 2 Roma calo situa do pripe tujulu menghadap pelangkatan. Marede hita pituras 27 ayat sada do tulu. Tabigema pangaripunan ni ulau ni situa na ni jahon ni dita. Atong tabigema jolo pangaripunan ni ulau ni situa hobar tu aged dan di HKBP na parjolo panggulan ni huria do nasida mamata-matahon akaruas na pinasaha tu nasida dohot mangaramoti parange nasida molo di boto nasida na hurang ture parange ni manangise ikon paingoton nasidai manang pabon nasida tu uluan ni huria asa di pature na paduahon madasdas ruas ni huria tu parmingguan dohot manakasi alana ubahen nasorok na patuluhon madasdas sudut no poso asa odop rotu parmingguan jala makarikoton parbinotoan na paupaton manikir akan namar sahid jala paturehon narikot tunasida dohot nasa natar patupasa alai narumikot pasingoton hata ni debata tunasida dohot tu mangyakosa na palimahon mangapuli akan namarsak paturehon akan nadangol dohot napogos na paonopon manogu-nogu aka parugamo na asing dohot akan nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus na papituhon mangurupi paturehon aka guguan
dohot ulaon narikot tu harajaon ni debata jala pangaripunan di ulaon ni situa hobar tu aturan peraturan HKBP iman na parjolo songon natar surat di agenda HKBP macako situa na paduahon patu pahon padidion nahinipu na patoluhon patu pahon statistik ni ruas ni lungguna B ima sahatna. Marada hita 156 ayat 2 Las Roma sudah pertahanan tu jolo. Surat Ope hamu nahi naholongan nang takas boton nami burju ni rohamuna mangaradoti ulaun hasituani dibayani alusiamu ma nausukuno tuhamu naulu dohamu mamarange on parange natama di joloni rebata dohok di jolomuna dohok di joloni jolma napadua hon naulu dohamu majalu ulaun hasituan son na hubajozor ordek tuhamu napatuluhon naulu dohamu mangaradoti sudesian nasaroha do sian nasa gogomuna hobartu hatane debata molo nok sadar rohamuna mangului salut nai marpadaton mahamu marpadam mahamu do debata dijolo debata do dijolo ni dongan uriaon do kamuma patuduhan panguliumuna naolo do sai di pergui tuhani maau to kamuma salinai naolo do sai di pergui tuhani maau dorok so masih jalan kita pabohok ni padamu dangi do matu sekretaris maja Surat Penahbisan Penatua atau Pajak Konon Sintua nomor 01-08.10.01-4 Romawi /2023 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Mampang Perapatan Distrik 8 DKI Jakarta, yaitu menerangkan bahwa nama Situa John Manupak Parulian Simamora, tempat dan tanggal lahir Jakarta 26 Agustus 1972, alamat Jalan Pancoran Barat 8 nomor 7 Pancoran, telah ditabiskan menjadi Sintua atau Penatua HKBP pada hari atau tanggal Minggu 16 April 2023 di Gereja HKBP Mampang Perapatan, lingkungan atau sektor 3. Firman Tuhan, Alehehe maho jongjongma ai upahata lidahon pe au tuho nalaho mamilitho gabe suluan doho sitindangi ni na ni idam doho dina naing patali dohonoku dope tuho ulau ni apostel bidu 26 ayat 16. Pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan, Pendeta Sang Hormat Banjarnahor STHMM.
Atong masih jalangan mahita pabua hok ni pada munai jala pabua na olo do hamu mangula ulau ni debata rapro tami. Ale situa John manupak parulian si Mamora upasahat matuho tohonan situa ni Huria Kristen Batak Protestanon ima HKBP Mampang Prapatan marhite-hite gor ni debata ama dot gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus dot tod di Porbadia. Amin. Lanuk situa hiado dihakai ibana dang pola arong be na mga peotangan. Surat Penabistan Penatua atau Pajakonon Sintua nomor 02-01-0.1-01-4 yang bertanda tangan di bawah ini. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Mampang Perapatan Distrik 8 DKI Jakarta menerangkan bahwa nama Situa Daniel Marhusari Hasudangan Siagian, tempat atau tanggal lahir Jakarta 14 Juni 1968, alamat Jalan Pejaten Raya Kafling 5 Pasar Minggu, telah ditasbihkan menjadi Sintua atau Penatua HKBP pada hari atau tanggal Minggu 16 April 2023 di Gereja HKBP Mampang Perapatan, lingkungan atau sektor 4. Firman Tuhan, songon anak ni Jolmaipe dada asa di oloi halakibana umbayan naro imbayan ibana balik pangoloy jala mangalehon hosana bahen tobus ni torop jolma. Matius 20 ayat 20. Pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan, Pendeta Sang Hormat Banjarnaor STHMM. Tong masih jalangan mahita pabua hok ni pada munai jala pabua na ulu dohang mangula ulau ni debata raplot amin. Ale situa Daniel Marhusari Hasudungan Segian upasa matuho tohonan situa ni Huria Kristen Batak Protestan di HKBP Mampang Prapatanon marhite-hite gor ni debata ama dot gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus dot tod di Porbadia. Amin. Saya diperrohai debata amani tuata Yesus Kristus marhite-hite tod di Porbadia maho makaburjuhon ulau na pinasahat tuho sadarion asa marsangap debata marhite hurenai. Amin. Surat Penabisan Penatua atau Panjakonon Sintua nomor 04-01-08.10.01-4 Romawi/2023 yang bertentangan di bawah ini. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan atau HKBP Resort Mampang Perapatan Distrik 8 DKI Jakarta menerangkan nama Sintua Elvanus Nenggolan, tempat atau tanggal lahir Bandung 25 Oktober 1979, alamat Gang Haji Mesir Jalan Sirsak Kujung nomor 70 Ciganjur, telah ditabiskan menjadi Sintua atau Penatua HKBP pada hari atau tanggal Minggu 16 April 2023 di Gereja HKBP Mampang Perapatan, lingkungan atau sektor 5. Firman Tuhan, jalak halak dagang akan nama si lohot tu Jahoba mengoloi ibana dohot maka holongi gua ni Jahoba jala mangido gabe naposona. Sian Yesaya bidu 56 ayat 6a. Pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan, Pendeta Sang Hormat Banjarnaor STHMM. Atong masih jalangan mahita pabua hok ni pada munai jala pabua na olo do hamu mangula ulau ni debata raplot tami. Ale si Elvanus Nenggolan upasa matuho tohonan situa ni Huria Kristen Batak Protestan
di AKBP Mampangon. Marhite-hite gor ni debata ama. Dot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus dot to di perbadia. Amin. Sai di parrohai debata ama ni Tuhan Yesus Kristus marhite-hite to di perbadia maho. Maka berjuan ulau na pinasah toho sadarion. Asa marsangap debata marhite-hite hurianai. Amin. Surah Penhabisan Sintua atau Panjakonan Sintua nomor 03-08.10.01-4 Romawi _2023 yang bertentangan di bawah ini. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan atau HKBP Resort Mampang Perapatan Distrik 8 DKI Jakarta menerangkan bahwa nama Situa Rubensar Frianto Evangelo Nadia, tempat tanggal lahir Jakarta 28 April 1975, alamat Jalan Kebagusan Raya nomor 117 Kebagusan, telah ditabiskan menjadi Sintua atau penentu HKBP pada hari atau tanggal Minggu 16 April 2023 di Gereja HKBP Mampang Perapatan, lingkungan atau sektor 5, Firman Tuhan Aisedo na sumangap na hundul masih panganon manang na horbasi dana hunduli alai di tonga-tonga munado anggo au songon parobas. Lukas bidu 22 ayat 27. Pendeta Resort Mampang Perapatan, Pendeta Sang Hormat Banjarnahor STHMM. Atong masih jalangan mahita bahwa hok ni pada munai jala pawa na ulo do hamu mangula ulo ni debata rap dotan. Alesi Robinsar Prianto Evangelo Nadia. Pasa matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan. AKBP Mampangon marhite-hite goar ni debata ama dot gor anak na Tuhan Yesus Kristus dot tod di perbadia. Amin. Sai di parrohai debata amani Tuhan Yesus Kristus marhite-hite to di perbadia maho maka berjuhon ulau na pinasah toho sadarion asa marsangap debata marhite hurianai. Amin. Menghadap sana ya. Amu akadongan na dihuriaon jako kamu mana sida di bagasad dame sudah mahitaon mergugo tumayakon nasida asa menjadi ulau nasidai ut makorhon asa ngapon ni tuhatta. Ada kata sian perhalan aktif. Pinuji matuhata Yesus Kristus Raja Nihuria naong mangalehon asini rohana tuhita tarlumobi dinanaong tulus pasak sakapna marhite huriana ima pajakonon ditohonan hasit tuaon naong pinasahatna tuaka naong pinililitna diadopan ni ruas ni huria nang diadopan ni debata do di jakok kamu gabe partohonan situa di huriana HKBP Mampang Perapatanon atong di bagasan asini rohani Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama nang parsaoran ni tondi parbadiama hami parhalado huria HKBP Mampang Perapatan majakok kamu amang situa John Manupak Parulian Simamora amang sintua Daniel Marhuosari Hasudungan Siagian
Amang Situa Rubensar Frianto Evangelio Nadeak. Amang Situa Elvanus Nenggolan. Gabe Situa di HKBP Mampang Prapatanon. Rap Mahita Tutu Mangulahon. Parsuruon ni Tuhata dihita. Sapala naung dipilit debata hita. Naing manian di bagasan parsitutuon mangulahon ulaon tohonani. Dohot di bagasan posniroha. Debatado napatupahon. Margogoyhon jala mangurupi hita di ulaon nadenggan jala benar hobbar tulomoni rohana. Nunga di pasahat ibana tohonan hasituaon itu hita. Atong sahat di ibana ma nang saluhut ngoluta. Asa manang tu dia pehita disuruh ibana dang adong si habiaran disi. Asalam rarat hatani debata ima akalas ni roha nang hadamayon na ikon hajojongota di portibion pinujima guarna debata ama anak dohot tondi perbadia. Amin. Tutang yang mahita oleh Tuhan debata ama nami na di benua kijang oleh ate maruhan nami tuho ala ni ansin roham jakka dongan namion tetap ma turohan asida akan sileo-leo ni di perbadia asalam marroha jalam margogo nasida mangaradoti tohonan nasahat nasida asimarham daud isude ruas ni huriaon asalam hotha porsa nasida be jalalam ture parangin nasida mangitoko sungguli maruhanami asa masih holongan nang adong sipis sangat dihami asalam rarat harajamu jalam marmulia guarmu labadiai. Amin. Ado kata mewakili ruas udul mamu. Horas madihita saluhut na. Kami perjulo mangidohon ba na dipangido parhalado do lauma dokon dari dalam pajakon ni situata no pathalak jadi rap makalas soma hita tumpe hola nau na mewakili sian ruas. Parjulu sahali madok moleati hita tua mata di bata enunga tabba di hita di HKBP Mampang Prapatan opat halak situa molo hubereng komposisina nakinon hampir hadir do sude situa kira-kira 10 hola sada mana so hadir amang situa horas tidak masalah horas. Ya, jadi molo hubereng komposisinya berarti sektor tolu, mulai sektor sada, tolu, opat basit tua, sektor 2 opat situa, sektor tolu situa, kemudian sektor 2 dua halak. Sektor 2 sektor opat 2 halak masih tua, sektor 5 nangadong nasa liling naon. Jadi maim ngagabi taban maim
Bagai betaba manuain di molani bereng komposisi naon sektor tulu gabe opat. Sektor 2 gabe tulu me. Bagabe sektor 5 nasodokian secara tetap gabe adong ma 2 tabba dihita saluhutna. Molo binereng komposisio tutu ngalas maroha. Nunga learning na sida 2 tahun. 2 tahun cukup berat don. Na learning on di sisa-sisa dia kapar karejuan na 2 tahun on selain karejuan marguru na sida marsi ajar. Nalau adalah tonggabe situon. On suatu sialas ngerohatta doan. Borak do tutu. Alai maaf malatumpe hutabai terus di bagasan bahasa Indonesia. Mangido maaf majoloita tumpe nuaingon ditikion marhata Batak tikina di jam waktu ibadah termain. Kami mengucapkan selamat kepada 4 sintua kami yang baru yang Tuhan telah memberikan kepada kita semua. Artinya keempat saudara kami yang telah menjadi situa ini, kalau kita lihat dengan ada core dari sektor bahwa kita mendoakan, dikatakan bahwa hidup ini adalah kesempatan untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan hidup ini. Hidup ini bisa menjadi berkat. Artinya hidup ini akan sudah menjadi berkat di mana kita sudah mengambil bagian dari pelayanan, dan itu sudah pasti. Jadi kami ucapkan terima kasih, puji Tuhan. Selain daripada sudah belajar, kadang-kadang ada juga orang yang selama 2 tahun tidak sempat menjadi sintua, ditabalkan atau diberi kesempatan resmi menjadi sintua. Dan ini kami melihat tadi sudah dikatakan bahwa sintua di sini pun baik-baik, hebat-hebat kata pendeta kita. Betul, saya melihat ini adalah sintua yang hebat. Kami melihat mulai waktu dari Marguru sudah mulai menunjukkan aktivitas-aktivitas yang baik. Bahkan ada juga di sini diantaranya, kalau nggak salah ini ada juga sintua yang sebenarnya sintua sudah mendapat S2. Saya maksud S2 ini sintua pertama kali dia sudah mendapat sertifikat di tempat yang lain, jadi sintua yang sudah ditabalkan juga, yaitu sintua John Simamora. Dan sekarang juga sudah learning lagi dan menjadi sintua lagi. Jadi S2, S1 sudah pernah dapat, S2 saya sendiri juga cuma S1. Jadi yang lain-lain pun kulihat S1. Saya ini kalau ini S2. Oleh karena itu kami yakin kalau sudah dapat S2 lagi akan juga dalam pelayanannya akan menjadi lebih baik. Tapi sekali lagi saya hanya mau mengatakan, mengingatkan, berat menjadi sintua amang. Karena apa? Karena sintua itu harus hampir merubah karakter. Kalau belum sintua mungkin masih terlihat bebas. Sintua ini seperti dikatakan oleh Amang Sekjen HKBP yang kemarin pada waktu sosialisasi mengenai profesionalisme pelayanan, dia mengatakan bahwa sintua itu harus yang profesional dan berintegritas. Sintua profesional, bahkan pendeta pun demikian. Jadi pelayan-pelayan profesional di HKBP itu harus demikian. Sintua yang profesional, tetapi dikatakan rumusannya. Apa sintua profesional? Sintua profesional adalah sintua yang mempunyai kemampuan pelayanan yang tinggi. Jadi kualitas pelayanan yang tinggi. Integritas dapat dipercayai. Jadi kita menjadi pelayan yang profesional dan berintegritas. Itulah kata Pak Sekjen waktu kemarin di sosialisasi
profesionalisme pelayanan. Jadi ini berat karena apa? Betul, kalau ada orang Batak dulu bilang Sintua itu mata-mata. Mata-mata rin na Sintua. Ngadirok ko na ikaw marhata Batak, coba muse marhata Batak. Mata-mata rin na Sintua. Alay diboto hamu do mang inang bahwa dunggabe Sintua hamu ngaing ikon merubah integritas. Diboto hamu do mang bahwa hamu dia mati do baik secara kualitas pelayanan yang tampil di Namarageda, di Majatik, di masing-masing sudi, terutama selain karakter munasad diri diberek dohot keluarga. Jadi melihat mana kinon dohot akai nata di suatu julanon, dohot keluarga dibereng do mang inang, bohado keluarga ni situ anai baruot, bohado tabereng molo kitu ke situ tahulah komajo situasi agianon bohado. Dunggabe situa keluarga nih akan menunjukkan dah kola ninata doa kanak-kanak lah diberengon nadi banyak yang harus diperhatikan. Jadi memata-matai ini nak ale sebetul na hamu molo hamu mamereng gudakian ono di sektor na gudakian di berek kamu ale hami hampir lebih 200 mata pasang mata mamereng perilaku muna. Perilaku mula didokon Pak Sekjen nama saya adong 4 perilaku, 4 karakter yang terjadi. Satu adalah karakter kualitas bintang. Kualitas bintang imana dok nanak kinon yang orang yang bisa melaksanakan secara profesional dan berintegritas nomor 1 segala hal. Baru yang kedua ada adong dina yang mempunyai mampu alai tidak mau. Baru napa 2 hon tidak mampu, patoluhon tidak mampu tapi mau. Yang 4 yang terakhir ini yang parah ini ada juga yang karakternya ima mendokon kesulitan. Yang keempat ini imana dona ina karakter mulai dokon namangi si jogal baut. Si jogal baut ina karakter na paupat tonon. Jadi pengalaman di Sekjenon ini nagabe sekian lama menjadi pendeta. Saya dong do situa si jogal baut ninna. Di gereja gurakian. Nah, saya undang madong. Yakin do dangadok kita sian natabon manang nanong adokian gabe si jogal baut. Saya undang mai jadi tutu. Jadi sahalinai ame madok moliate ma tutu hatta ala nunga hamu siap sude anggo hami terus terang lasir rohanami nuaing anggo gabe sian di sektor opat nami pega ngataban nuaing gabe tulu lasir rohanami maaf ikon dokonoku saotik di sektor opat maaf gabe las rohanami ala ni dua nai begitu sibuk. Jadi salinai dokot tuhamuna moliate godang di hami ruas di akka pelayanan muna nanang winai muna dan nungga di tabal hokamuna. Tung songoni pe hudokok kami melihat ma tuamu tu parhaladu. Horas madi kita salutna. Yuduti madoka tami akili situa na baru. Gajang mawai. Ang akaringat dingin ang. Ipazong na marsay. Mau lihat tema di partikian di pasar tami lao pasar tok kata dihita situa naopat na baru majalo penabisan nakin udul di goli-goli parluga solubolon meletuk pehami napasaton hata naulia palasadarion naung rabdisi mahita laho makatahon. Napinar sangapan amang pandita Bajarnahor inang pandita Borusihite
amang inang dongan nami situa. Suak songoni tarlumobi tu amang inang situa senior nami situa emeritus. Nahina holongan sude ruas HKBP Mampang Perapatan. Suak songoni nang dia kadongan dohot family nami nanyotak kami rap hita marminggu sadarion. Parjolo di pasaat rohanami mauliate tutu hatta na mangaleo nasehaton. Bohita pajupang bohita rap marminggu dia pala sadarion. Mauliate mah tu amang padita dot inang padita nami sok songoni nang dongan nami parhalado dot amang inang situa emeritus. Dinong mangalehon parsiajaran tu hami panuturion dohot poda asagabe bohal nami laho mangula dohot marhobas di huriata. Tohodo amang inang ia hami situa mangurupi padita dohot parhobas do di tonga-tongani huria tabani tugas nasi waluna sinakin. Maulate mah di pasatro nami tu sudah ruasnya KBP Mampang Perapatan di siala tangiang muna boy hami jongjong dison boy hami lulus sian parsiajaron. Dak pala maol molo mangapil buku amang inang alaina mangulah honod do na maol dung diboto hami sude aka permasalahan sude bohado asagabe situa na denggan maol do HP tangyako kamu asa boy hami mangula denggan di huriat tahun poso do hami di pardagingon poso do hami di pengalaman poso do pe hami di pamotoan sialani salinai marpangido hami tuhamu amang nami ina nami tangyako kamu hami asa boy hami mangula denggan di huriat tahun marpangajumamu di hami ra marsugut adong nahurang adong narikot di parhobason nami di siala hahurangan nami parkarijoan manang partikian suak songoni di natta nami molo radang boy maddohoti sude dia ka ulaon marpangaju mamu amang tong dori baik kami bohasa mardalan sude di bagasan uli doho denggan tu amang ina nami situa emeritus senior nami gomos hami mangido tu hamu amang inang paniroyon panuturan poda siak kamu asa boy hami mangula denggan di bagasan las niroha jala dapotan pasu-pasu hita saluhutna bagot nama rijuk jono katusi margala-gala saya dilo tuhata matuhami bisuk nang sahala debata panghubung siloan parsaulian tuata Yesus Kristus do para sirohana sumurung saya hot mahita saluhutna tuibana marhaposan songoni mahatasya kami mauliate horas Arade mahita oparas 67 ya opat plus songsong mahita salutna. Pelihata alide bata manami na di benogijang Podo halaruan ni saluhut si leo-leo nadinggan dok nasa uliba sana malutus upasatai masih nani lon mitu haim pilihan naim tuho sejalame gabi wapna khusus di jolom asupa semejala ramoti
asa hu parasya kai pelanon ati bulan harajam budi tonga tonga ni huriam do di portibio uhe maruhanai marhi te hite todim assalam tadhami gorang ni si leo mi tuhami assalam grigir hamantok mulyati tuho arhi te hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sai pinarbadia ma guarmu, sai Roma harajonmu, saat malam ni roham di banu tuan son na di banu kijang. Kalau matuhami selarion nanguluan siapa hari, sesama dosa nami sama panes nami di tu sanirion nomor dosa tuhami. Una kami tugi tu pangujulan, palu amahami siapa hari. Pasu jali ramauti Tuhan Dewa Tama disodakon Tuhan Dewa Tama bohina tuho jalasima rohana ida idopakon Tuhan Dewa Tama bohina tuho jala di pasar madamena tu terdim amin. Shalom, selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Jesus
Ku sudah